Ndi nthawi ya Nkhani kuno ku MBC ndipo Madzulo muli ndine Marise zamawa ndi mzangayo Savita wilima poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma latili kukonza zolimbikitsa kukhazikitsa kuphunzitsa anthu za miyala ya mtengo wapatali yomwe ili m'madera mwawo pofuna kuteteza miyalayi kwa anthu akuba. Unduna owona zosamalira anthu wati malo omwe amasunga ana akuyenera kukhala malo oteteza ufulu wa anawa. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Nduna ya zantchito Vilumbiko Mumba yati nthawi yakwana kuti anthu adziwe bwino za miyala ya mtengo wapatali yomwe ili m'madera mwawo ngati njira imodzi yoteteza miyalayo. Amumba ayankhula izi atayendera malo azaluso la ntchito la manja angala m'boma la Kalonga komwe anati ndi udindo wa aliyense kuonetsa kuti miyala ya mtengo wapatali ikutetezeka. Unduna wa zantchito watsegulanso kampani yopanga malata ya Top Max yomwe anayitseka pa 16 mwezi uno chifukwa chosatsatira malamulo a ntchito. Nduna ya zantchito Vilumbiko Mumba yati eni kampaniyi akukonza mavuto ena omwe anachititsa kuti kampaniyi ayitseke. Margaret Mapando wafika ndi ripoti. Kampani ya Top Max malata anayitseka pa 16 January chaka chino pamene unduna wa zantchito unayendera malowa pomwe unapeza kuti kampaniyi imaphwanya ena mwa malamulo a zantchito kuphatikizapo kusowa kwa ukhondo monga zimbudzi za anthu ogwira ntchito. Nduna ya zantchito inayendera kampani ya Top Max malata pamodzi ndi akuluakulu akubungwe la Malawi Congress of Trade Union komanso bungwe lomenyera anthu ufulu la Human Rights Defenders Coalition. Kampani ya Top Max malata ayitsegula potsatira kukonzanso kwa zinthu zina zomwe anawuza kuti akonze kuphatikizapo kupereka ntchito yokhazikika kwa anthu omwe amagwira mwaganyu komanso kuyika chimbudzi kuphatikizapo malo abwino odyera. Ngakhale izi zili choncho, ndunayi yati unduna wake wapereka masiku 7 kuti kampaniyi imalizitse kukonza zinthu zomwe zatsala. Tafika kunoko ananena okha managing director a company onera kuti amvesesa ndipo ona kuti amayang'ana kwambiri pa maprofiti koma osayang'anira anthu ogwira ntchito. Munthu wafika une kuti iye ndimayang'ana pa profit yosati anthu apopo chinanisansa kwambiri kuti pano pa lero tiona kozabwino. Komanso analiwo zichepesa lero lino sera ndi siku mena bwera kuno kuti sekera pa gate ipo anali ochani omasuka ozichepesa. Chachiwiri tana kuti zambiri zapanga improve komabe pali zambiri tutakonzebe monga anthu ogwira ntchito walibe mamaski kuno kulifumbi kwambiri monaso warehouse muja cleanliness ibe they need to work on cleanliness komanso kitchen ori ayagula mipando agula kombale komabe kitchen tawuza kuti agule gas cooker already cooker ndi kampani yakulu samapikire nkhuni yayi asathandize kuononga chidongeri cha Malawi. Wapampando wa bungwe lomenyera anthu ufulu la Human Rights Defenders Coalition a Gift Trapenzi ati bungweli likugwirizana ndi kagwiridwe ntchito kaboma popititsa patsogolo ufulu wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Ndiye maufulu ena amene timamenyera ndi okhudza anthu ogwira ntchito. Ngati HRDC takhala tikulandira ndi madandaulo osiyanasiyana kuchoka ogwira ntchito osiyanasiyana mdziko muno. Chifukwa chake ife nena kuti ayi ngati nduna akugwira ntchito yabwino kuli bwino kuyamikira. Mmodzi mwa ogwira ntchito ku kampani ya Top Max malata achifuniro banda ati kutsekedwa kwa kampaniyi kwawatsegula m'maso kuti akonze zina ndi zina kuphatikizapo chisamaliro cha anthu ogwira ntchito. Ifewo watutonitsa kuti zimezi zina zakonzedwazi zipangidwe so improve kupembera ndi mmene takonzerapo chifukwa chakuti tikachedwa tikabwereranso mbuyo sakonza zinthuzi zipezeka kuti pamawa udzabwera mwina anthu ena olonso anthu omwe adzakabwera zapeza kuti vuto lija lilipo kale zikapezeka kuti tibwereranso mbuyo. Kampani ya Top Max malata ndiyoyamba kutsegulanso pa makampani atatu omwe unduna wa zantchito unatseka pa 16 January chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wati uonetsetsa kuti eni mabizinesi komanso ochita malonda mdziko muno akutsatira malamulo okhudza malonda. Nduna ya mundunawo a Sosten Gwengwe yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa Nkhani pomwe amapereka ndandanda wa sitolo zomwe undunawo watseka kamba kosatsata malamulo. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Mhango.
Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe ati anthu ena ochita mabizinesi komanso amalonda akukweza mitengo ya katundu komanso kugulitsa katundu yemwe sali ndi mulingo woyenerera oti athe kugulitsa kwa anthu. Kulingana na Gwengwe, chidodoteu chinja ogula komanso kusokoneza ntchito za malonda. Gwengwe anawonjeza kuti nawo ukugwira ntchito limodzi ndi banki yaikulu ndiko kuno kuti ithandize makampani omwe amaperekera katundu yemwe ndi ofunikira ndi ndalama zakunja ndi cholinga choti mitengo ya katunduyo ikhale yokhazikika. Mawiki ochepa amene apitawa kuti kakweredwe ka katundu wa zinthu pansika anthu ambiri angotengerapo chitsanzo. Nchifukwa chake tinaona kuti mwina approach yathu yoma titikapita kwa itire opanda makamera opanda atola nkhani mwina akuiona ngati iyoyo sikuwapweteka kwenikweni, mwina ndalama zimene zili m'malamulo mwathu tikachaja mwina kumaziona zochepa. Nchifukwa chake tinaonabe kuti kuyambira sabata yatha ifeyo Malawi Bureau of Standards, Ministry of Trade Departments komanso Competition and Fair Trade tipite ndi makamera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za milingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards, Ademsta Kumvenji, ati bungwe lawo lachilimika pofuna kuthana ndi ochita malonda omwe sakutsatira malamulo omwe bungwe linakhazikitsa. Mapeza katundu amene ali osakhala bwino komanso panali anthu ena amene amapanga malonda awo m'malo amene ukhondo sunali woyenerera. Ndiye mwa ndondomeko zimenezi takwanitsa kutseka mashopo angapo kuti akonze zonse zoyenerera. Padakali pano unduna wa zamalonda mogwirizana ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards komanso bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC latseka zina mwa sitolo zomwe zaphwanya malamulo okhudza ntchito za malonda monga sitolo ya Dalitso General Dealers, sitolo ya Kanyimbo General Dealers komanso Fatima Agro Dealers. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wati kukulitsa zipatala zing'ono-zing'ono zomwe zili kutali ndi zipatala zikuluzikulu kungathandize kupulumutsa miyoyo ya odwala omwe amafunika thandizo la zaumoyo mofulumira. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni anena izi atayendera zina mwa ntchito za mundunawo zomwe zikugwirika m'maboma ena mchigawo chakumpoto. Chimwemwe Mululu wadza ndi zambiri mulipotili. Pofuna kuti idzionere yokha momwe ntchito za umoyo zimayendera m'dziko muno, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo yomwe yangosankhidwa kumene Anowa Chimpeni akhala akuyendera zina mwa ntchito za umoyo zomwe boma likugwira mzipatala zosiyanasiyana m'maboma aku chigawo chakumpoto. Pa ulendo wawo Achimpeni anayendera ntchito yomanga chipinda chochitira operation odwala pa chipatala cha Chinthechi m'boma la Nkhatabe, ntchito zomanga ndi kukhazikitsa makina opangira mpweya wa oxygen pa chipatala cha Kalonga ndi cha Mzuzu Central, komanso kuyendera malo omwe boma likufuna kumanga nyumba yachisoni pa chipatala cha Bolero m'boma la Lumphi. Wachiwiri kwa ndunayu anayenderanso chipatala chaching'ono cha Kameme m'boma la Chitipa chomwe chili pa mtunda wa makilomita oposa 30 kuchokera pa chipatala cha paboma, komwenso msewu ndovuta maka mnyengo ya dzinja. Pa chifukwachi Achimpeni anati mpofunika kuti zipatala zing'ono-zing'ono monga ayenderazi zikulitsidwe kuti zizitha kupereka chithandizo chochulukirapo kwa odwala m'madera ozungulira pofuna kupulumutsa miyoyo. Mmene taona nzonena kuti anthu kunoko kuti apeze ntchito za umoyo kuti athandizike mpovutirapo chifukwa chonena kuti ndi mmene kulili kunoko Kameme chifukwa cha malo ake mmene amali malo ake fa yansewu. Chifukwa chamaona kuti ngati boma kuyesesa kuti anthu azipeza ntchito za umoyo kumalo konkuno. Kwamaona tinazenda ntchito ya gen project imepangirwa ya imepanga chipatala cha under 5 komanso ichi cha amayi ku maternity kuti atisa akazithandizika nthawi yofunikira. Kwa sababu ati umoyo tikasamala ana poyambirira nenga ngati ziko tizakhala ndi nzika zothandiza boma. Ngati boma ndiyo tipambana boma likhalonyadira kuti likutha kusamalira anthu ake pa nkhani za umoyo. Ena mwa mavuto omwe zipatalazi zikumana nawo ndi kuperewera kwa zipangizo ndi ndalama zogwiritsira ntchito komanso galimoto zonyamula odwala kuchoka mzipatalazo kupita mzipatala zikuluzikulu m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC. Unduna wona za chisamaliro cha anthu walimbikitsa malo omwe amasunga ana amasiye kuti akhale patsogolo kuteteza ufulu wa ana komanso kulimbikitsa ntchito zamanja kuti anawo adzakhale nzika zodalirika ndi kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino.
nduna ya mundunawu mayi Jane Sendeza yankhula izi m'boma la Mchinji komwe amayendera Home of Hope malo omwe amasunga kwa anamasiye osachepera 600. Iwo ati boma litseka komanso kuimba mlandu eni malo omwe apezeka kuzunzana. Yamikani Simtowe wafika ndi ripoti. Mbusa Thompson John Chipeta anakhazikitsa malowa mchaka cha 1998 ndi ndalama yokwana 100 kwacha. Pano pamalowa pali ana oposera 600 komanso pali skulu ya primary, secondary komanso ya ntchito zamanja. Mbusa Chipeta wati kuchepa kwa chakudya komanso zipangizo zophunzitsira ntchito zamanja komanso luso ndi vuto lalikulu pamalowa. Nduna yona za chisamaliro cha anthu a Jane Sendeza yati iyesetsa kulumikizana ndi nthambi zina zaboma kuti zipereke chakudya pamalowa. Iwo ayamika akuluakulu oyendetsa malowa kamba ka chisamaliro chomwe akupereka kwa ana osati malo ogona okha komanso zofunikira za tsiku ndi tsiku kuphatikizapo phungu oyenera okhudza moyo wauzimu ndi maphunziro ena ofunikira pamene akukula. Asendeza anatengerapo mwayi wochenjeza ena kuti boma litseka malo omwe akusunga ana amasiye akapezeka kuti akuzunza komanso kuchitira ana nkhanza. Malamulo a dziko lino amanenetsa kuti mwana aliyense akhale otetezedwa, mwana aliyense ufulu wake usaphwanyidwe. Ndiye pembedzero langa limene ndinapempha iwowa kuno komanso kupempha onse amene ali ndi ma institutions ngati amenewo aonetsetse kuti mwana wina aliyense asalandire nkhanza, koma malo autere azikhala kuti ali oteteza mwanayo kuti akule bwino. Makamaka kuti kufundo ija ya 2063 imanena ndithu kuti kufunika tikhale tilimbikitse kuti tikhale ndithu ndi anthu, human capital development ndi imene ifunika ku Malawi kuno. Mbusa Chipeta wati amagwiritsa ntchito matumba achimanga pafupifupi 4 pa tsiku, nchifukwa chake amakhala akupempha ngakhale kuti ali ndi malo olima pamalowa. Tanena mavuto athu kumene ayenda ku technical college, secondary chiadi komanso tapasaso makalata amene akawerenga skulu, koma chachikulu kuti urgently we need some support on food and groceries etc. Koma ayaga kuti atithandize payambakali kuthandiza komanso zina atipasakale sango sanangu yanga pakamwa yachoka koma zina atipasakale momwe. Pambali posamalira ana okhala pamalowa, Home of Hope ikuperekanso maphunziro kwa ana ochokera midzi yozungulira malowa. Yamikani Simtowe, MBC Mchinji. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati likukonza zolimbikitsa kuziwitsa anthu za miyala ya mtengo wapatali yomwe ili m'madera mwawo pofuna kuteteza miyalayi kwa anthu akuba. Unduna ona za chisamaliro cha anthu omwe chati malo omwe amasungira kwa ana amasiye akuyenera kumateteza ufulu wa anawo. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika momwe achinyamata akupindulira za luso lamanja kudzera mu ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa yomwe imadziwika kuti National Youth Service. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Stafford goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV. Takulandiraniso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Ntchito za luso lamanja zakhala zikutengedwa ngati zotsalira zomwe amachita ndi anthu osaphunzira. Achinyamata ambiri amakonda ntchito zolembedwa m'maofesi. Koma umboni ochuluka tsopano ulipo kuti chuma ngakhale
mwayi wa ntchito zilipo zambiri kumbali za ntchito za luso lamanja. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Henry Haukeya akuyang'ana ndondomeko ya ntchito zamanja omwe ikusinthira miyoyo ya achinyamata mdziko muno. Ndondomeko ya masomphenya achitukuko ya dziko lino ya Malawi 2063 imaona dziko lotukuka komanso lodzidalira pa ntchito zachuma ndi za mafactory pofuna kudzipereka patokha zofunika pa chitukuko cha dziko lathu komanso dziko lotukuka kwambiri lokhala ndi ntchito za makampani ndi mafactory amphamvu motsogozedwa ndi ntchito za ulimi wapamwamba ndi migodi. Tikaunika bwinobwino masomphenyawa sangatheke ngati dziko lilibe anthu a ntchito zaluso kuti apititse masomphenyawo patsogolo. Ichi ndi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mchaka cha 2022 anakhazikitsa ntchito yotukula ndi kusintha kaganizidwe ka achinyamata ya National Youth Service yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa achinyamata kuti aphunzire luso la ntchito zamanja uku akutumikira m'madera mwawo. Mtsogoleriyu anati ndi achinyamata okhawo omwe ali ndi kuthekera kuchita zinthu ndi manja awo omwe angakhale mzika zodalirika za dziko lino. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority TVETA ndi limodzi mwa mabungwe omwe anapatsidwa ntchito yothandiza potukula ntchito za luso lamanja mu ndondomekoyi. A Joseph Chikopa ndi mkulu wa bungweli mchigawo cha kumpoto ndipo akufotokoza pomwe ntchitoyi yafika. Ifeyo TVETA mu program mene ya National Youth Service ndi kuthandiza kupereka maluso kwa achinyamata amenewa pokuwaphunzitsa maphunziro osiyanasiyana makamaka chigawo chino cha kumpoto pamene taphunzitsa. China chosangalatsa nchonena kuti achinyamata amenewa nthawi mwa maphunzira amatha kugulitsa zinthu zomwe amapanga mene amatero munde kuti luso lawo la business limapita patsogolo. Komanso chosangalatsa china nchonena kuti pamene amaliza maphunziro amenewa taona tsopano kuti akwanisa ena mwa iwo kuyamba mabizinesi awo. Pachilumba chalikoma nacho ntchitoyi ikuyenda bwino. Malinga ndi bwana mkubwa pachilumbapo Abubakar Nkhoma achinyamata anasankha ulimi wa njuchi. Iwo akufotokoza. Monga kuti kudziwa kuti ngati chilumba anthu ambiri kunoko timadalira usodzi. Ndino masiku ano somba zikusowa. Ndiye kuti achinyamata o anthu apano pa chilumba pafunika kuti apeze njira zina zopezera ndalama zokuti athandizire m'manja awo. Ndino njira imodzi mwa zina njira zimenezi ndi monga zoweta njuchi kuti apange uchi. Izizi zithandizira kuti anyamata apeze chochita komanso zikugwirizananso ndi masomphenya a dziko la Malawi 2063. Yamikani Nyalugwe ndi mkulu oyang'anira achinyamata ku Mberwa District Council. Iye akuti ntchitoyi yatukula miyoyo ya achinyamata ambiri. Achinyamata ambiri pano pakutakataka. Achinyamata amene amakhala ena pano kuti akusoka zovala akwadalira anthu kuti akhoza kumasoka kumadalira kuti akhoza kupanga produce zinthu zimene amazifuna anthu lokali. Anthu ena akupanga akumabeka makeki, ena akumabeka makeki ondifotokozawo bread otino community ikumadalira onena kuti sitikagula so zinthu zikwa agenda kapena kupita so kuyembangweni koma notizipesa konkuno within kukozungulira zimene zopangidwa ndi achinyamata akomweko. Achinyamata amene amangoyenda pano pando odalirika akumatenganso azenzawo kuphunzira zimene zijazo kwathandizira kuti akhale okhazikika. Achinyamata amene ndikuwafotokozawo bwezi pano poto kuti ali kuchoni koma chifukwa apeza chochita akukhazika konkuno kumapanga zimene zicha akupeza ndalama. Innocent Nkhata ochokera mudzi wa Chikalamba Gondwe yemwe ndi membala wa Jalala Youth Club mboma la Rumphi wati umoyo wake suli chimodzimodzi. Pano patatenga poruso rokhoma ngati ziseko, mabedi, matebulo, mipando ngati imene takhalira panopa yonse ife tikukhoma panopa. Wasintha kwambiri. Ndipo unasintha kuyambira siku limene tinayamba kuphunzira tinaona kuti zinthu zatife zayamba kutaka kusintha. Panopa tionesa kuti timakhala nyumba zali timalipira bwinobwino timangopeza kangachepe kuchokera nda mukukhoma kwathu. Timangodya kachakudya nyumba mu chifukwa cha ntchito imene timagwira pano. Ntchitoyi ndi ya ndalama pafupifupi 3 billion kwacha.
Mtumwi Clifford Kawinga wa mpingo wa Salvation for All Ministries walimbikitsa anthu kuti azichita ulimi wa nthirira ngati mbali imodzi yoonetsetsa kuti ali ndi chakudya chokwanira pa khomo pawo. Akawinga amayankhula izi pa sukulu ya Ligowe m'boma laneno pamene amagawa chimanga kwa osowa. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Apostle Clifford Kawinga anayilowa mvula m'boma la Neno kukagawa chakudya kwa manja 2000 omwe ali pa chiopsezo cha njala m'bomalo. Polankhula mdera la Senior Chief Mlauli, Akawinga anati utumiki wa Salvation for All umakhudzidwa ndi kuvutika kwa anthu ndipo chifukwa chake akugawa chimangachi. Apostle Kawinga alimbikitsa manja kuti azichita ulimi wa mthirira pofuna kusintha miyoyo yawo. Ambi alimekezeke kwambiri tikutero kuti fa Salvation timapitira anthu kuzibustani tupi moyo nzimu. Lero lino tafikira anthu kuno chikungobwera kudzaonetsa chikondi cha Ambuye Yesu Khristu. Timanena nthawi zonse kuti Salvation imafikira kumalo kumene kuoneka koyiwalidwa, kotayidwa. Lero limodzi la mdziko la Malawi ndi kuno kuneno kumene kumoneka kuti anthu ambiri safikirapo. Pachifukwa ichi kudatikomera ife Salvation tobwera kuno kwalalikira anthu mawu a Mulungu komanso kwafikira anthu zina kuthupi chifukwa dziko la Malawi muno tonse tikudziwa muli vuto la njala. Pachifukwa ichi tapatsa mawu a Mulungu amene alimbikitse kukhala ndi moyo wawo nthawi itali, kuwapatsa chiyembekezo komanso kuti aone chikondi cha Mulungu. Pamwamba pa zimenezo tapatsa chimanga mabanja osachepera 2000 kumene afikira ndi chimanga kuwapatsa anthu 2000 families. Pamwamba pa anthu amenewa tapatsanso mafumu matumba ena okwana modutsa 200 ku mafumu athu. Mafumu aone chikondi cha Mulungu komanso anthu akuno kuneno aone chikondi cha Mulungu. Nthawi zonse ndimalimbikitsa kunena kuti Malawi tisinthe tisadalire anthu akunja koma tokha tiyambepo kuthandizana kupereka sizochuluka koma ndi mtima wako kochepa winawo tikhoza kukhuziranso kugawana ndi anthu ena. Mawu awo Senior Chief Mlauli ayamikira Apostle Kawinga chifukwa cha thandizoli. Ayamba Mulungu awadalitse komanso ngati mfumu alimbikitse m'maderamo kupereka chakudya zithandiza boma. Kwa uwundi utumiki umene Mulungu amafuna. Osati utumiki tingokhala wa mamishonari mangokhala koma mamishonari tikida kumboni nomaonanso mavuto anthu awa mukuwaona sakuchoka chifukwa choti mtumiki wa Mulungu afuna athandize chakudya tsiku lake. Njala ndi lalikulu kwambiri, ndikati lalikulu ndiye mulimbe kunoko anthu afikiza nomadya zinthu za ntchito. Amuna ambiri mukaona azima ambiri wakhala paumbeta omaka wakhala kumazambiki makachira chino ndiye kubwera mbusa apostoli nkuthandizira anthu kuti alandire chakudya. Ndizi nimujandimana kuti Mulungu adalitse kwazi nawo pangazi nzazikulu. Kupatula kupereka chimanga kwa manja 2000, Apostle Kawinga anagawana nawo anthuwa mawu a Mulungu. Pakadali pano Apostle Clifford Kawinga ati apitiza kuthandiza boma kuonetsetsa kuti anthu omwe alibe chakudya sakufa ndi njala. Kumbukani Phiri, MBC Neno. Bwalo la Magistrate kunzuzu latulutsa pa belo a Lighton Mangochi omwe akuyankha milandu yoyambitsa chisokonezo. Popereka chigamulo chake, First Grade Magistrate Rachford Harawa anati analamula Mangochi kupereka mboni ziwiri komanso chikole cha ndalama zokwana 100,000 kwacha komanso chikole chopanda ndalama cha 1 million kwacha. Malinga ndi First Grade Magistrate Rachford Harawa, mlanduwu udzalowanso mu khoti pa 5 February mwezi wa mawa. Ofesi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman yalamula unduna wa zachilungamo kuti uyambe wayimitsa ndondomeko yosankha mkulu watsopano wa bungwe loona zothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB. Mkulu womva madandauloyo a Grace Malera watinso undunawu uchotse a Oscar Taulo komanso a Hilary Chilomba pa ndandanda wa anthu oganizira kuti adzachite nawo ma-interview apa udindowu. Lamulo lochedwa Corrupt Practices Act maka ndime yake ya 6 kufika ndime ya ing'ono ya 5 imene ndime imene imanena kuti munthu amene angakagwire ntchito ku Anti-Corruption Bureau akhale ndi zomuyenereza za academic zimene ali ma degree ndi zina zotero zochokera ku maphunziro ake azawo kachenjede tertiary education. Kuphatikizanso pamenepa izo ziyendere limodzi ndi kuti munthu yakhalenso ndi masamba okhuzana ndi
profession imene iyeyo akugwira zomuyenereza kuti no alembedwe ndithu mukaundula wa akadaulo a ntchito imene akunena professional qualifications. Ndiye kumapeza kuti advert kapena kuti advertisement chidziwitso chomwe Ministry of Justice anayika kuti zoyenereza zikhale izi sizikugwirizana ndi mmene lamulo limene lili la section 6 subsection 5 likuyendetsera. Pachifukwa icho malamulo zimene zosalola ndiye kuti ndondomeko za muchidziwitso chawo chija advertisement ija zikuphwanya lamulo choncho sizikuyeneka zigwire ntchito. Pachifukwa chimenecho kumapeto kwake ndikumene tikunena kuti tikugamula kunena kuti anthu awiri amenewa Oscar Taulo ndi Hilary Chilomba ndondomeko zimene anadutsa kuti asankhidwe ndithu mpaka nawo kapanga nawo ma interviews zikhazikitsidwe pambali. Chizungu kuti achite set aside. Komanso anthu amenewawa awapange disqualify, awachotse mu ndondomeko ya kulemba anthu amene akufuna kulembedwa ntchito yoti akakhale wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Amenewo ndi Ombudsman Mai Grace Malera. Ndipo tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Savita Wilima tikufunirani usiku opambana. Madzulo abwino tsopano tioneko za nyengo. Nyengo ya mvula idakapitira mdziko lino choncho tiyeni tikhale osamala makamaka woloka mitsinje chifukwa cha kusefukira kwa madzi.